adik-adik. Nah, sekarang kembali lagi bersama kakak. Di sini kakak mempunyai satu kantong kresek. Kakak akan mencari mainan. Ikuti kakak terus ya adik-adik. Nah, kira-kira di mana ya ada mainannya? Nah, tuh ada tuh adik-adik. Apa tuh? Wah, ini adalah mobil Tayo. Wow. Nah, di mana lagi kira adik-adik mainannya ada? Ikuti kakak terus ya. Ada tuh adik-adik, ada apa tuh? Wah, ini adalah mainan motor GP. Wow, masukkan ke kantong kreseknya adik-adik. Wah. Hah, ada lagi adik-adik. Ada apa nih? Wow, ini adalah mobil tangki adik-adik. Mobil tangki minyak, mobil tangki air. Wow, bagus. Wow, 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 wow. Kita masukkan ke kantong kreseknya adik-adik. Ada lagi adik-adik. Ada apa nih? Wow. Wah, mantap. Wow, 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 wow. Ini adalah mobil tangki airnya adik-adik. Wow, bagus. Kita masukkan kantong kreseknya adik-adik. Ada lagi adik-adik. Ada apa nih? Wah, bagus. Ini adalah mobil kontainer adik-adik. Wow, mantap. Wow, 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 wow. Kita masukin kantong kreseknya adik-adik. Di mana lagi adik-adik mainannya berada? Itu adik-adik, ada tuh. Yang main apa aja? Wow, mainan yang kita temukan ada dua nih adik-adik. Wow, yang ini adalah pesawat. Dan yang ini adalah mainan handball. Wow. Nah, sekarang kakak udah selesai mencari mainannya. Yuk kita lihat kembali adik-adik. Mainan apa aja yang kita dapat? Nah adik-adik, ini adalah semuanya mainan yang kakak dapatkan. Ini adalah mobil tangki adik-adik. Wow. Dan yang ini adalah mainan handball. Ini adalah bis Tayo. Dan yang ini adalah pesawat. Nah, yang ini adalah mobil kontainer. Ini adalah motor GP. Dan yang ini adalah mobil tangki minyak atau mobil tangki air. Nah, terima kasih adik-adik telah menemani kakak. Tapi ingat, jangan lupa belajar dan rajin sekolah. Terima kasih adik-adik.